Mama yash nagahura n'imisi mibi nke umuzi dorera umuntu wese agapirigana ndake biranse biranse ni nk'ubunyi ndiboza babajama ndake tukikinira basi nakari mama we bamwita nzigo ewa numva kiracari gisore nkese wana wani wo wa mbere nahi safi nahi urakomeze neza nzigo uyu munsi kweza yatoriye kirumye mama yangu usa rero no munsi dukina karate oya jena kataraga ahubwo dukina abiye uyu munsi n'amaherana dukinira amaherana nkesi mashasha neje ukagirane mukaje arashaje carashaje mugabura je ngahi urazi neje nevyagize urazi kashaje nteke biki urazi nizo bikora ugihama je nivyi wawe ba reka cyaje gitumbura amene cyagiveni cyagige umve runo ritipe man rumva nziko muhayafani nesi cyana none kino cyege ngo cyanye si cyana aharo ndakugurana nizusheje ndakuguranye nizusheje none hari ngora mbanga ndakuriye kesi ndakoyereke reka kwanza manze nande ngahamu none ntera ubwo ewa hiwe nugira ikibazo ndagukwagira gusa ikani je kuko mba kunyita kunyiwe none sawa okay kumangura misanze zikonzi wapi ya aswata ngomyazi bano tupana wewe uri kibamba uri chai umufana nakubitwa kundaba nazi aha jewe niwo nshobora kina turaba kubashwaramwo zana nziko koresha umwanya nziko sawa mbisa nanje nakwereka wewe kina sha wabaye nziko wewe nziko aho njya kumenera aho uturaharura aho njya kumenera aho wabonye sana amafaranga bana nakuriye amanda guha maye mahera wa oya reka kafe banyimye amafaranga singwaya wayabonye wayamuhe reka nziko kubufina ataje mpa mahera yamuhe reka shaka ubu aha
none hemwe none ubu muri ko mugwana reka sigaho none nk'ubu muri ko mugwana mupfibiki sigaho nimusubire n'ukuri nimusubire amahera yanje oya amahera yawe none mupfa amafaranga amahera yanje mwebwe amafaranga murayafuse gahe sigaho twese twarayafuse hari abagabo ntihagwibara mfasha eka kurira uri umugabo ungana gucyosha birateye isoni nimusubire ana mutu idaseruka ibara ryagomba rigwe ryari riguye je aha nagenda bakakunyumvira ko andi umuntu muto ego nimusubire oya reka sigaho nta mahera je nabibonye reka ndabivuge reka bitubwire urabona byagenze tuko turaza uyu musore acaraza ngo dukina akamazi urumva ngo dukinira amafaranga niwe yatwinginze turi uyu ni mukuru w'iwanje none turamurya tugeze ku 2400 n'amajana manzi urindi basi vuga ucuvuga ivyo nagomba mvuge urumva turakina hanya tuyamuriye tuyigiriye acaragumuka ngagomba yica umuntu ndamubwiye ati humura mwaya mahoro turimo nta muntu wo kwica je ikivuga ivyo ntanguje ryo mu maso rya avance uyu ko ari bari babipfuye batabapfa n'ababisangiye icane aho cyasiruka nk'umuntu w'umuvyeyi kweri barajya iriguye nukuri ntimusubire ubwa mbere na mbere hoho akamari karabujijwe nubwo nta rumogi rwogo munwa shawo mungirano rungwe nakanura nukuri ntimusubire nimbwa ntizikigwana hemwe gaye mwari bwicane ambwenda nk'urumogi umviriza nukugenda basavye vume ndabafukamira nukuri nimusubire kugwana oya aha ko washitse we vyaheze nimusubire kugwana hamwagize nawe ubwa mbere mwari ko murakina akamari kandi akamari nako karabujije umuntu afise akanyaro niho mvuga nti kuri ubu ngira ngo n'urumogi muraruba umuntu afise akanyaro nta kundi ko mubyaheze twamuriye shashaka kuza ngo tugwana cyaca nkubita ingumu yo kuzura none ibintu bitagira amategeko gashahu ngo muryana gutya na gutya ndumva cyo tubavamwo n'induru amategeko yiwacu twayashizeho mugabo nayo mwakwirikije nta nayo mwashitseho icyo kirumvikana muga ko wahashitse akavyura umutwe cyo tumukoranira oya nuko nababwiye ngo ntimusubire uwo muhungu je twakinye ndamutsinza shakubita ingumu yo kuzura agomba kunyiba umuzo rero duca turandurana Jenda ngurumogi reka bigire mwetuzubirana ari ngaha amahera yanje barutse rero uca tuyaguhebera icyo nicyo ukunda nimbwa ntizikigwana hanyuma kandi ibyo bintu mukina menya ntibyemewe n'amategeko nta kamari gake ngo kuri ubu n'umwe mu gikoko twe nta rumogi tunwa n'inzoga zaratunaniye pe ntimuze musubire mukuru muruze murondera ibindi mwogira atari ibyo ndabona ko bituma mugwana ibi bintu n'ukuri mugira ntimuzobe mukibisubira ibi bintu bikorwa n'abana n'ahandi hama mugwane kandi n'imbwa ntizikigwana n'ukuri ntimuze musubire ibi birateye isoni ntiwabona muri ko mukina ibyo urabona ko biteye isoni none mota ko mbona aho huguru wakomeretsa aho kw'iryo rikuru wabaye ikibyagendewe aha rero ukuntu byagenze naho nyoye agacupa urucupa rwamenetse urabona ko waramenetse baca baruta mw'ibarabara
hanyuma rero ndabisanga naruhonyoyeko aha n'ubundi amaraso yari yavuye ari menshi cyane ore yego wababaye gose mutama nababaye ariko ntaco gira hari icomba gusa ndi ko ndakuraba ngo ntumenye nturi muri kano karere ubuye aka karere je sindakazi aha hose ndahabona umenga ntiyashasha ariyo waraje nakuboyesha mvuga ati ibyo byose uyu mutama nabuze ahubwo iyo nja niyo mva aha hose ndahabona gucyanye sinubwira ngo hambega ni kwande cyane ni aha nabuze iyo nja niyo mva nari nkeneye ko wompa indaro wo guhinda yego nkazovuma mbandanya nkagenda hanyuma cyane nkaba ntawubitse sha kumengo natwe kakusha muzehe kuciza udukoreye uhinze udutabara ukatwereka umutima w'ubuvyeyi baje n'ukuri naje nkakubesha hano mva ku kuboko ngo naje burya muhungu yagiye arazwe kubunyica uyo murabona mwari mwagize bitari byo na mwebwe bo ariko rero twege two kujanye muhira twosivye dufise uwo ngo ni mama mutoyi mama yangu sinzi ko duhava turica mvise abamama babiri oya no usigwa numvise ni muka papa basi mwijambo rimwe ni muka so wanyu rero urumva n'umuntu sinovuga ati n'umuntu mubi nishavuye umuvyeyi mugabo turarabukuru tubigenza reka tuvuge tugende muba mukoze n'ukuri ndose aho no uryama wumva gute graph neza nkazobandanya nangara icyo ncanye nka baho nyine ntumbatse aze muhira kuna ibyo biragoye none hari amahembe nambaye gaye oya kugenewe kubwiye mutama kako yavyemeye katugende mugabo dufise mama wacu sinzikavuza kuvyumva gusa ngo bimusigurire nk'umuntu akuze numvise ko ari nyoko wanyu mutogo ngo ni mukasi aba mukasi urabazi mugabo abantu bose basoma ndabona nk'abavyeyi nta muntu yokwankira waramutse ugize ikimbiro nk'ico nukuri muba mukoze nukunaje hano ku ruhanda rushe nuko mvuga nandara aza munahora namba mvuga gutya bamvise uburuhe inzara gusa ngo tugende tumujane ariko inzara yose we wenyene muze hatwese ni cyose namwe murashosa rero ikindi naco tugiye muhira ibintu vyo kujya kwereza ubashe ntuzo bishize mu mutwe ikintu cyo kurya oya ntacyo ndose aho naho ukikumusa naho uzanye kwaguka ico nico wonja Franche, ndi twavugana warabe kasorinze cyane. Sa je urabona yuko hari ibintu je noreka no hagarika n'uburindira mu kanya niyo mpamvu twicaye sima hano bona naho ndahakuzana gusa iyo ndahicaye ca numva nduhutse hano dindira mu kanya agira shike Oh wow. Nyarakasa tumukorere nivyo narishaka kumenya nivyo narishaka kumenya cyo tumana kubajije n'uburindira gatoko nari mpejeje ku mutelefona mu kanya ubu nyene tuvugana ndazi yuko n'ubu wo kumva dodoye kuri portail Franche nitwe tuma ndakwikundira ntutagahunda tuvugana n'umuzi urangyohe aho ndagutekera umuceri oya inyama n'umusi ndagufurahisha ndaryohewe n'umusi ntugire ikibazo ndagutanya ibintu ndagukarangira hamwe nawe uryoherwa wewe uno musi uraza kungirira ibintu wewe utaho ugira uraza guteka wewe neza gusumvya hajya wahora uteka reka ndabe uno musi niwabona ivyo nkoze ndaza uraza guhindura ariko kandazi byose birakunda kimwe gusa
uzogumuza urantegera ivyo ndakubwira byose bizogenda neza ku murongo neza tana kibe kivuyemo Mkure. Tika. ya manikazo Kupati. umeze fresh Bisaje n'amahoro. oh yareka kubesha wewe Kuma wite kutubepi ngaho. oya bizi ko yari sister man ugamunda wewe mujama man Yoma. Usigize kashawa. Karibu. uyu n'umujama man karibu rero hano Ni gahunda kwese. karibu hano kabisa yego sasa mwanya nicaye ngaha wenda kurizira Eva kundingira none. wawe nyire wa mutipe na ubwiye Niyo. Changa. Yakubwiye. Wamubwiye byose ni. none basi sister nta kintu duhishanya Nemwe kandi turaduhungira byose. uyu aranyubaha nanje ndamwubaha kandi cyo ndamubwiye cyo nyine Sinizera abatemu kwese. nawe wizera jewe uyampemukiye nawe noca ndamwereka ko ndamusumba reka naramutanze kubona izuba None gipanze gute? ubwo rero tutaraja ngo muri byinshi icyo twavuganye biri Ukurambaza ibyo twavuganye. Cyane ntubona ruke yanje kuntu meze ndabino shapira. kibenga sinari narabye Kiba kazi mba nzi ko naje ngana kiteguye nagakoze. aho rero ndumva yo Koresha umwanya. aho uri sawa Koresha umwanya. aho uri sawa kweli Okay. Nika. Urabize twavuganye? yego Mu kijambo wambwiye. cyane cyane Ukeneye agati. nkebana Bazi ingendo ngenda kugira nshobore kuronka kano kadaho. Nini? yego Reka ndakubwire. Uyu muti ndakuzaniye. Uzokora akazi neza kandi ndazi kuzonshimira. Wahungurira imwe zizoba nka zitatu. Urabizi ko jewe nibanira. muhungu urazi yuko jewe nkigera nkoresha sumu yapanya nticica n'imbeba Nikaje uranzi jewe. N'imyaka tubanye ntunzi. Reka ntibaye wa mbere ndabikoreye. nizere kubona uru rupangu tubamo uze kuraba neza urabona yuko goburamwo amafaranga we noja kugurira rimwe hajya kwibarabara Sawa. Nta kimwe hatakibuze icyo. okay ahubwo zana ahubwo ndabe neza nyene kari bya bindi nyene twavuganye Amahera imbere. Ndagomba ndaguha umuti. Atana kimwe ndabona. kane ntubizi Oh, yakashewe. Nawe uri umujama gute? Aka karanduye asubira kugwa kubura. umviriza ndakubwire man nane ntuzi ko je ndagusinyira sheke Manzi usinye nyene yizane. je hajya ndagusinyira sheke hajya nene turinjira mu mfama urabona twabikorera nga Reka ndakwizeye. je urabizi ko dukorana byinshi kandi rero aka kantu je ndabona kari umuti kwe Turabukebuke. Aho hagatarukana gatoya. Biraguhaga. Mfise ndakubwire. tori gazi Aka gati uzuhengera ariko mu mazi. Aho karayibunga mu mazi hamwe utumenya ikintu kimwe kacagiye. Hama kasuka. Ibiganza yibone ko atarakana kamwe kaboneka. yego Urumva. Sanweye tayari kora kono Jesse jewe no mu gitabo baranyanditse. ikinisho ndagukundira Bose baranzi ko kuriki. jewe sister ngaha kenshi nuko sister wanda rimwe nama ndakubwira wabonye kaka Ahoy. aka rero tugira tugakoresha umuti hamwe atazogira ngo vye ni hasi Nuko nyene. umviriza rero sister tugenda hariya ku meza muri shambiri wanje uzane ya sheke nena hejeje kuyisinya ucu yizana iri hajya nyene ku meza Nta kibazo. Ndazi ngani muzokido. ucu yizana kugira dukora umuti Sa. Uko kwidoga ngaho ikinga gukoreye iseriye. aho urumva nyene kuri seri uyu nyene ni doji nyene uyu
jewe mu minsi bari kumvuga no kwiraje kubera akazi nkose sawumviriza rero mani reka tuje tugenda hariya mu baraza hariya ndaza ca dusangayo ca ndayiguherayo kera ndakimwe gusa rero mani we naco uzomburana nico ndakwemerera we urazi wiyo ndagutwaye na hariya oya inkoni zitatu zonyene ubiriza n'ikarato ushaka urayiha muri zitatu utazimpaye uno munsi n'ikarato ndayiguha ico ndakubahira Ubiriza